Ada message bapak, kamu bisa yang kaya memang. Baik, kak. Jangan lupa bapak kau coba coba ini. Ya, kak. បាទសូមជម្រាបសួរបាទប្រិមត្តតារាជុំតាមដានរកកាផ្សាយរបស់ពេជ Fox News TV បាទក៏ដូចជា Fox News Media បាននៅវេលាម៉ោង 10:53 នាទីបាទព្រឹកថ្ងៃទី 30 ខែតុលាឆ្នាំ 2020 នេះក្រុមការងារយើងទទួលបានព័ត៌មានបឋមហ្នឹងអ៊ំស្រីដែលជាម្ដាយរបស់ក្មេងស្រីម្នាក់ ដែលថាមានបាក់តាំងពីម្សិលមិញហ្នឹងរហូតដល់ពេលនេះអត់ទាន់រកឃើញទេឥឡូវគាត់បានមកដាក់ពាក្យ បណ្ដឹងនៅប៉ុស្តិ៍នគរបាលរដ្ឋបាលសង្កាត់ដង្កោនេះដើម្បីឲ្យបងបងសមត្ថកិច្ចធ្វើការស្វែងរកបងសូមសួរទីអ៊ំបាត់កូនអ៊ំតាំងពីថ្ងៃណាមកសូមខ្ញុំមិនយល់មែនអ៊ំសិនមិញចេះពីណាប៉ុណ្ណាអ៊ំបាត់ពីសិនមិញគាត់ជាវិទ្យាធរទាំងញ៉ាំអីវាពុំអត់អូចេះវិទ្យាធរញ៉ាំទាំងញ៉ាំអីមិនធាក់អ៊ំឯងគាត់ឈ្មោះអីអ៊ំឈ្មោះអីជាឈ្មោះទីអូសវណ្តាអូសវណ្តាគាត់មានអាយុប្រហែលដែរគាត់
គាត់មានជ័យទៅខ្លះអ៊ំមានជ័យខ្លះម៉ូតូសុំើម៉ូតូសុំើប៉ោឲ្យគេដល់អ៊ំមានចាប់បានគាត់ស្រីជ័យគាត់ស្រីជ័យជួយជ័យអ៊ំម៉េនេះពាក់ផ្លាក់លេខអ៊ំមានពាក់ផ្លាក់លេខទេមានចាប់507បាទ6507នំពេញកន្លែងនំពេញទេចាបាទចុះឥឡូវអ៊ំគិតថាម៉េចថាបើសិនថាម៉េចគុំដងថាម៉េចអត់តកូនចូលទៀវម៉េចចាហ្នឹងហើយអូគុំដងថាម៉េចបាទពេលមិននេះបាទសូមយកជាទឹកចិត្តម្ដាយបង្កើតរបស់ក្មេងស្រីដែលគាត់ទៅចេញពីផ្ទះកាំងពីបសិលមិញចេញពីបរិយគេអ៊ំសិនមិញបរិយឡាយគុំហ៎បរិយឡាយគុំប្រហែលជាម៉ោង2ជាងអ៊ំហ៎ទីជាងរសៀលបាទថ្ងៃទី29មកខែតុលាឆ្នាំ2020តាពីបសិលមិញហើយរហូតដល់ព្រឹកថ្ងៃទី30នេះគឺថាមិនទាន់ឃើញបាទក្មេងស្រីដែលគាត់បងវេដែលគាត់ចេញពីផ្ទះទៅនេះបាច់ដំណឹងឈឹងហើយសូមបីតែអ៊ំស្រីនេះបានតែអ្នកដំណងទៅមិត្តភ័ក្ដិទៅអីដែរប៉ុន្តែឥឡូវរហូតអត់ទាន់ពេលនេះអត់ទាន់ឃើញទេអញ្ចឹងសង្ឃឹមទៅលើប្រិមិត្តដែលនិយមតាមដានរាល់ការផ្សាយរបស់ Page Post New TV ក៏ដូចជា Post Media សូមជួយ Share ដើម្បីចែករំលែកព័ត៌មានតតគ្នាទៅបាទអ្នកទស្សនាគាត់បាទបងប្អូនយើងបងប្អូនគេបាទប្រិមិត្តបាទឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញរូបថតបាទក្មេងស្រីដែលមានអាយុ13ឆ្នាំបាទដែលចេញពីផ្ទះតាំងពីម្សិលមិញឥឡូវរហូតដល់ពេលនេះអត់ឃើញទេឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញទៅបាទឃើញអត់បាទប្រញាប់ណាស់អត់ប្រញាប់ណាស់អត់ប្រញាប់ហ្នឹងអត់ប្រញាប់ខ្ញុំបង្ហាញនេះពេលមកនេះបាទរូបភាពនេះឃើញពេលនេះបាទគាត់មានឈ្មោះថាឈ្មោះអ៊ំឈ្មោះឈ្មោះថាអឺអឺសវណ្ណតាបាទរៀនថ្នាក់ទី7បាទរៀនថ្នាក់អឺរៀនថ្នាក់ទីបាទបាទទី7បាទរៀនថ្នាក់ទី7ជាសិស្សសាលាបេលធីបាទសិស្សសាលាបេលធីនៅរៀនសាខាណាអ៊ំបេលធីអូប្រិមិត្តគាត់ជាសិស្សសាលាបេលធីប្រិមិត្តរៀននៅចំមោះជ្រូកស្ទឹងម្ចៃនេះបាទសាខាស្ទឹងម្ចៃនេះប្រិមិត្តបាទហើយសូមជួយแชร์អាធ្វើម៉េចគាត់ធ្វើម៉េចឲ្យតកូនចូលផ្ទះមកវិញបាទគាត់អត់មានស្ដីបន្ទោសទេបាទទឹកចិត្តបណ្ដាយរបស់គាត់បង្កើតបាននិយាយឲ្យថាគាត់មិនបានស្ដីបន្ទោសទេធ្វើម៉េចអង្វរកូនធ្វើម៉េចឲ្យបានចូលផ្ទះមកវិញមកបាទបាត់តាំងពីម្សិលមិញមកពីម្សិលមិញបាទម្សិលមិញបាទគាត់ឈ្មោះថាអុលសវណ្ដាមានអាយុ13ឆ្នាំជាសិស្សសាលាបេលធីបាទនៅសាខានឹងចំមោះជ្រូកបាទស្ទឹងមានចិត្តនេះទេបាទចំពោះស្ទឹងចិត្តទេបាទប្រិមត្តបាទសូមជួយ share ទៅបាទបងប្អូនយើងបងប្អូនគេក្រៃ share ទៅគាត់ផ្ដល់ដំណឹងដល់ដែរសម័យខ្លួនដែរគាត់ចេញពីផ្ទះហ្នឹងហើយម្ដាយគាត់បានបញ្ជាក់ឲ្យថាអត់មានស្ដីបន្ទោសទេអត់ធ្វើម៉េចឲ្យតកូនវល់ចូលផ្ទះវិញអញ្ចឹងអ្ហ៎មែនបាទនេះប្រិមត្តនេះទីទឹកចិត្តម្ដាយបង្កើតរបស់គាត់បាទកំពុងតែបាទយំបាទនឹកបាទដល់កូនធ្វើម៉េចគាត់សំណពោធ្វើម៉េចឲ្យតកូនចូលមកផ្ទះវិញមកគាត់មិនមានការស្ដីបន្ទោសទេបាទបាទបាត់តាំងពីម្សិលមិញចេញនៅក្នុងភូមិឯភូមិមកអ្ហ៎មែនបាទនៅចំណុចម្សិលមិញនេះផ្ទះរបស់គាត់នោះគឺនៅភូមិមលបាទសង្កាត់ដង្កោបាទខណ្ឌដង្កោបាទរាជធានីភ្នំពេញហើយគណៈពេលនេះគាត់បានមកដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅប៉ុស្តិ៍នគរបាលរដ្ឋបាលសង្កាត់ដង្កោនេះដើម្បីឲ្យបងប្អូនសមត្ថកិច្ចធ្វើការស្វែងរកទៅមិនឲ្យកូនគាត់ត្រឡប់មកផ្ទះវិញហើយទឹកចិត្តគាត់នោះគឺបានសំណពោឲ្យសំណពោទៀតធ្វើមិនឲ្យទៅថាកូនចូលផ្ទះមកវិញមកគាត់មិនមានការស្ដីបន្ទោសអីចឹងបងអ៊ំមិនលេខការបន្ទោសទេបាទបាទមិនបាទហើយនេះបន្ទោសផ្លាក់លេខបន្ទោសគាត់ខ្ញុំបង្ហាញព្រមបានឃើញម្សិលមិញនេះគាត់ដោតផ្លាក់លេខបន្ទោសមួយទៀតបាទនេះបន្ទោសគាត់យកបន្ទោសទៅមួយគ្រឿងនេះផ្លាក់លេខបន្ទោសគាត់ហើយម្សិលមិញគាត់ជិះម៉ូតូ Mazumer សូមបានអ៊ំ Zoomer ហ្នឹងអ៊ំបាទ Mazumer ឯង07មែនទេច្រឡំទេ Mazumer 010ហ្នឹង07បាទ07អត់ទេមកនេះម៉ូតូ Mazumer បាទ017បាទពាក់ផ្លាក់នោះខ្ញុំចង់តែសេរីថ្មីដែរបាទ017បាទអ្នកផ្លាក់លេខបាទភ្នំពេញបាទ1G បាទ65 07ផ្លាក់លេខម៉ូតូ Mazumer 017បាទតែគាត់ដោយម៉ូតូមកគ្រឿងទៅកាលពីម្សិលមិញដែរបាទគាត់ជិះម៉ូតូទៅម៉ូតូម៉ាក់ហ្នឹងបាទគាត់ទៅយកទៅតាមបាទបាទសូមជួយជួយ share បន្តប្រិមត្តជួយ share បន្តដើម្បីស្វែងរកបាទក្មេងស្រីដែលគាត់ចេញពីផ្ទះតាំងពីម្សិលមិញរហូតដល់ព្រឹកថ្ងៃទី30ខែតុលាឆ្នាំ2020នេះគឺមិនទាន់រកឃើញទេបាទប្រិមត្តឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញរូបភាពគាត់បន្តទៀតបាទនេះប្រិមត្តនេះរូបភាពបាទ
bà mấy sợi quạt từ tai ảnh du ở đập bay chân em tế chú mua tha xôi cái cột cột xôi xôi cột ol bà ol sờ bàn ta nó sẵn sờ bàn ta bà ol sờ bàn ta như là du đập bay chân em chỉ sờ sờ lá bèo thi bà đi nó xa khá chú mua chú sân mình chơi như thế phải không bà qua đi nặng tìm bẩn phơ bà đi nặng tìm phơ thì sao không bà tăng khmer tăng ông lê bà có điện thoại thì bẩm phật tăng phía xa khmer tăng phía xa ông lê bà đại điện xa khá nơi chỗ mô chú tăng mình chơi đi tê bà chỉ sơ sơ lá bê thi bà ở lớp quan tranh bị tiết tăng tìm mình sơ mình bị liếp mong hai chị pi mà mong pi được xíu bà thằng ngày tì xam ớt ngày tì mà phê bẩm buôn bà khai tờ lá cho nàm bì bò nập thấy ở lớp đó hút đọc rắc ni hai mà đai rong chám câu nói thương mấy ở câu tờ lọc mặt tiền với mau bà mà đai ở bên đây bà tôi hơi tê bà còn đồng vò co hay còn vò co tiết rưu mới còn mất phẹt con rưu mới còn mất phẹt để riêng thân nặng thì mới khi tới bọn đăng ấy chui bọn đầm đăng mau con nó có ba đó là ba sầm cắt đồng cáo rưu mới có mau ai đi cả thằng nó có ba thằng đồng cáo có bán rưu mới còn một đai có bán này là ông xong chết lại lấy tôi sang ông toàn mới bà cái ba sau đó còn mối mà ông còn bảy hai bốn mà thì đúng còn mối bảy cốt ông mày bà bên bên đây chia lấy tủ sắt để chia mặt đai bằng cát rồi bỏ mấy sợi để chạy bị tia cam thì mình sợ mình để bật chẹp lại lấy tủ sắt bà mà bỏ ông nam bán khơ như đứa mui còn mất phe đứa mui nhà nam đó bán khơ nhập phân phiện để trong sai đi tới ai cần nhẹ thằng đó mà lấy tủ sắt ông xây của bà là chia mặt đai bằng cát rồi bỏ qua bà xong chẹp lại lấy vào đó thì ấp lại tủ sắt nóng thì đúng bà tủ sắt có xong đắp vào muối bảy hai bốn bà phải mất đi lư chia đi chia tập chặt mặt đai bằng cao để bỏ qua cùng công tài dung rồi nó sờ nao bà từ mấy ông vo co từ mấy ở từ côn mang châu từ lọp châu tiêm mà thôi bà con mình miếng cast đây và tôi đi bà tầm khăn ở từ lọp mà châu tiêm mình hay lấy tủ sắt có ban mà che hay là lấy tủ sắt bà lấy quạt ban mà đặt bị và đăng lấy con có ba đó là ba sờ cắt đằng cao khăn đằng cao đấy là bây ở bỏ bỏ sờ mặt là cách thứ mấy spy ro bà ở bây giờ cứ mấy xây đang từ lọp mà tiêm mình bà hay tam ca tập chặt bỏ mà đai bằng cao bỏ qua ban mà che hay cứ tham mình miếng cast đây và tôi đi bà từ mấy ở từ côn từ lọp châu tiêm mà mình mong bà tăng tiền sơn minh ở lại một ai còn phong để dung rồi nó sơn nao những bàn đập nó câu mình tên bà chẳng phải mình này định dùng tạm đàn rò cam sai để bóc hết post new tv có đôi chi post new media bà xô chui xe bà đập bay thêm mấy bà ban khơi bay chui bao mao đang mong một ai bằng cao cả ba rồi mới có bong mà đặt cách phong có ba đoạn bàn đầu cao đi cả ba đấy rồi mới có ăn được hai bàn có ba khăn đầu cao cả ba này bà thêm mấy ở thằng mấy ban thêm mấy xây còn cả lõm một tiếng với mao bà còn từ tại mình này dùng đập bay cho năm tí bà chỉ sơ sơ la bên thí đi nơi xa khá chúng tôi chúng sân mình chơi bạn tăng pin mà sao mình bạn chỉnh bị thẹn bạn hay miền trung mà tô ma dùng mỡ để trong miền phân phía để chúng ta sọc sai đi vậy mà xuống chui xe mà to hay lấy tủ sắt mà đai bằng ta được bao con của bạn mình chẽ đây lấy tủ sắt để đạn lấy tủ sắt bao con sôn đập vào muối bấm bảy hai bốn ba bấm muối rồi bẹt ba lấy tủ sắt đi ba phải mình hai lần nhom bạc hai và to tiền ba hai và to tiền phải chạy đòn lấy khơi còn mà phải mình ba tao mà chụp đập bảy năm đi phải mình ba bà phải mình đi lúc thoát bà mình sấy đi bà quạt từ tay à dụng đập bay cho nám tì phải mình đi bà đập bay cho nám bà mình bà quạt chỉ sắt sờ lá bê thí bà đi nơi xa khá chăm bao chú bà tân miền chảy bà chắc là bác ông đang ban khư phân viện đôi càng lư đi tế bà hãy xông chui xe bà tóng rưu mùi có ai có đo đồng năng mau mà đai một cao cọc bó tam bay tù sắt xôn đọc vào mũi còn bảy hai bốn còn mũi bảy ba mà đai bà con ba mà chạy lên chú sáng đấy mũi có ai mò tay đẹp đâu nên con được có ba đòn ba sáng cắt đằng cao có ba đấy mũi ăn cả thằng có ba khăn đằng cao có ba ba tranh bị tia tăng thì mình sáng mình ba là hậu đập các ni hay một toàn khơi từ lòng mặt tia mình tê ba tại ông sao mình quát tay hiến thòm đá làm sao nhở ông sao mình thì thấy ba bọn ba phải mất ba ta phải sao mình ăn hiến thì mà sáng lá còn chốc vào được sáng bốn chẳng tạm phân quan thì sao mình còn được tia thì mình chắc không ấy được tia hay tới nó miên vô ấy sầm đấy em xây nhỏ này chắc có phải ai tao mà gặp thấy tao thì ông miên vô xong rồi lại chuyển đổi cá ông thì chắc ông chắc sao mấy bạn xong rồi ông thèm con này anh thằng anh từ nhà mày mà plan anh từ nhà mày plan tất bắt chân là hồn tử và phải mấy đi chia rồi đây đây mà tai bằng cao bàn bàn mà trong càng nghe post new tv cái đôi chị post new video nhưng mà chị tập chặt mà tai bằng con cầm phong tay của bạn chắc con còn mấy tên mà và còn cầm phong tay dung mà nói mà thằng mấy xong chui xe phải mất chui xe video này mồi này mồi tới nè đong ôn những bom ôn kia cái chạy đòn ấy khơi trong sập sai tới ta mà đại sự cũng facebook nữa chạy đòn ấy bật đẹp quạt khơi đưa mồi có ai quạt khơi to đưa mồi có ấy chẳng hết á mà còn ai nước khơi như quạt vơi mà tẩu lọt mà tiêu vinh chẳng tất chặt mà đại mà để chơi hai tha mình miên ca đây với tôi ông đó đừng mày ở tẩu châu tiêu vinh mà miên ca đây với tôi đi bà ai nói nhưng bà hai phân phi mà to tiệt bà đồng bay bom ôn bàn khơi tới bà bom ôn những bom ôn kia bà thường mày nhưng lại sao còn là miên bàn là thầm cam sập sai đây mình ai lưu bình đăng tiếp với mình nhưng bà hai đi bà phân phi bà đi phân phi đi bà hãy quan tâm nó miên vô miên lôi cãi chở anh tê miên kẽ đâu bé à miên tê bà miên tê đi bà khơi như đi đi phân biệt con bà đi con chỉ sơ sơ lá bé thi bên mặt xa sơ sơ lá bé thi đi nó xa khá chỉ mong chú sân mình chơi
và bắt tăng tin một sơ minh và bắt tăng tin một sơ minh là lấy con ban mà đã bị bật đăng lên phong được con ban đặt báo sẵn cắt đằng cao là bay bao bao sản cách ở sài gòn chui hồ không mấy phong và thì phải mà khởi và hai lần nhưng mà hai mà tàu tiếp phải mình mà tàu và còn sẵn còn chi mà tàu mà dùng mơ tới mà cứ đường này mà dùng mơ đấy cứ sau đọc bằng phần và đẹp lại lên phong mà môi chi chi và học sắp ram sau bằng phần lại lên một tàu quan mà có hoặc mai không hay hoặc mai một tàu đây nó po tuổi chơi phải mình po tuổi chơi mà lại lên một tàu và anh ấy mà biết chưa đông crew anh ấy mà để tranh bị tép phim sao mấy để phải mình khởi bà ru quan ấy khởi như bà rồi mới mất phép quan ban khởi ban ấy chui ban năng mà phong bà còn miền tây bị tôi thì từ mấy giờ được công quan cũng vừa châu tép mình đi bà để phải mình khởi mà cho là ông miền miền tẹt toang tẹt bóng ông bóng ấy chui hổ chui ấy xoay hổ chui ấy tạm một chút không trò lo ấy mà tẹt toang cục lái đâu mày cho ông ban tẹt toang mất phép ấy tạm messenger tạm ấy facebook ấy ở hai ở miền châu này mấy mất phép xua ta kẹt đăng này mày ờ chứ mà phải hạ đăng thì rồi với ông miền tây của tôi ấy muốn nặng bạn miền tây của tôi miền ấy ở miền ăn chặt ăn ấy thì phải mày đi bà cười như bà còn ở miền tây của tôi miền ấy thì bà mình đang tất bật tới chuyên tam cao thì mình sao mình tay mà đong bà xuống chui xe mà nẹt mui cái mà thấy nhổ bà còn cười nhìn chân ấy còn còn mình miền cay tây của tôi ấy cái bà từ mấy ở đợt câu qua từ lắm mà tiếc với mau bà đi thực chặt mà đai về mất bà cười như bà thực chặt mà đai dương mà đai kia cười như bị là bạn cung còn miền rầm nhàng na còn bà chết bà nói như bà anh bà to tiếc ông bà nhắn đây bà nhắn đây ông bà nhắn đấy ra ngoài thoát đấy bà cho đấy ông chú cho chú cho bà đấy ông quân bà quân bà bây mới đi là nói như bà hai bà ru bà nick main say bà đại quan tranh bị tia cao tìm mình sờ mình bà chỉ sờ lá bên thí bà mi đại dụng tập bay chân ám mà điện thoại tìm bẩm phật đang bị sạc máy đang bị sạc ông đi bà đại điện đang sạc khá chờ một chút sờ mình chơi đi tay mà chúng mà bóp ô na miền phân phía để trong cái line đi chui đo được năng mau và đại bóp quật bằng cao của bán mau ăn cả khăn của ba khăn cao của bán to rồi bán khăn cao của bán này bà hỏi thì ăn thua đại ba mình bà khởi ăn đại thua đào thì ông đại đào sao còn đại đào lên đây nữa thì chơi bị cái mặt bao cái này ăn đại mình thua đào tao nào tao đi ông này mặt tiền bên trên những mặt đào tiền trên biển đào tiền không ạ bà ở côn đồ mà côn bà côn bà nên phải mất đây khác còn ở miền tây đào tao nào thì nghe từ riêng ai từ lọ bắt đầu tiền bên tây bà nghĩ lang màu trắng châu tiền thua đào đi bên bà đi bên mình khởi bà đi bà quát tiếp tài dụng đập bay cho nam thì phải mất khởi bà tập chất mà đái con cầm phong tài dùng sờ nó sờ nói bà nó đào côn thường mấy ông vo co côn bán châu tiền bên tư bà còn ở miền tây vật tôi tế bà thường mấy nhà bán châu tiền bên đi rụp phần phía đẹp trong thời ca lái đi bà quát miền tây dụng đập bay cho nam chỉ sờ sờ lá bể thí thì nó xa khá chỉ một chút tấn miền tây và sạn thì cũng phần bà sờ sờ lá bể thí bên bà quát tranh bị tiếc đang bị mất sờ mấy nhà lấy hụt đầu đập đất bà ngày tì xem sắp bạc hai tờ lá trăm con phải đi một toàn khơi tờ lòng mà đo tiền mình tí lấy quát ban sự việc chất đặc biệt mà đăng lên phong được cô ba đo tập ba là bay bò sự bản cách chúng cá xoài rốt bà câu được bọc quạt phong bà cười như mày hai đi một tô bọc quạt đây quạt chỉ tay mình sờ mấy nhỉ bà một tô quạt mà dùng mỡ số đập phẩm phân bà số đập phân lại đẹp lại lên không phanh đi phải bật khơi bà một tô dùng mỡ bọc quạt đi cường bà cho bà ông này khơi nhưng thật cả sập sai tết zoom chui xe và to tới bà ông nhưng bà ông kia khai là đập bà phải chạy đó sai sai tết khơi như chẳng tới bà đi tiếp to tiếp bà đi rụp hiệp bà chỉ sát sờ lá bé thi và miền đại dũng đập bay chân nắm ban tranh bị tiếc tăng vì mình sờ mấy ngày thì mà thấy làm muốn mà khai tờ lá chẳng được thấy cả vì liêm mau và hai chi pi đồ xia và thật đẹp cùng máu và sờ cắn cáo và cắn cáo rít thì phải mà con luôn đây không bỏ lại cùng và tiền bạc quan nâng là nó đập bay ngày thì xem sát mặt khai tờ lá chân nắm bị phòn và thấy đi co mình toàn khơi cho mấy giấy tờ lá mặt tiền mình đi và ông thầy sáng nó bác sáng lên mà sáng sáng bạn có tới bao nhiêu đập bay chân nắm ta phải bận bạn con liên đây chỉ sát sờ lá bé thi và hay còn đi nơi xa khá chẳng có chủ sân chạy đi thế mà bà phải mất xong chia sẻ khả năng bên đi trong ca nghe post new tv cái đôi chị post new video còn xong mình chấp ca like để phần năng có biết là bây bây giờ trong ca nghe update còn mình vận hành mình xong mà cuốn mà xong chuẩn bị bìa bà chỉ trong mình chọc xong chui chọc subscribe nâng rụp cần đắng đam bây tựa tù bàn nơi bộ rộng miền thamay thamay xong ọc cuốn nâng xong chuẩn bị bìa